Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws uas nej ob peb tug uas nyob sab ntuj qub qab thiab nim no nyob sab Nyab Laj nej hu tuaj hais tias kom kuv tham txog seb nej ua riam li cas thiab nej mus yuav riam es lawv pheej ua tsis zoo rau nej no na. Mas rab no kuv kuj nrhiav tau ib rab zoo nkaus li uas ib tug kwv tham nyob Nyab Laj teb nws hu tuaj nws hais tias nws yuav tau ib rab riam los tus ko lawv ua tsis zoo li. Nws coj los ua ces nim no nws muab saib ces yog tus ko puas tas lawm thiab tus ko lawv yeej ua tsis zoo mas nws rab riam thiaj tsis khov no. Kuv saib rab no ces kuv txiv nkawd rab riam ntawd mas zoo nkaus li ntawd ntag na. Rab riam no nkawd yuav tau muaj 15 xyoo los yog ze 20 xyoo los no lawm. Mas cov no yog cov plav mos txwv. Tiam sis kuv muab tshawb xyuas na rab riam no tsis zoo li koj hais nej tus kwv na. Cov riam no lawv ntaus mas lawv ntaus kom yus zoo siv tiam sis mas nws tsis tshua khov rau yus, tsis kav ntev kom lwm hnub yus mus yuav rau rab tshiab. Tej zaum mas nws yog li ntawd na, thov txim ntawm cov kws hlau sawv daws. Txawm kuv hais lus ho uas nim no tshaj me ntsis los nej zam txim pub thiab vim yog qhov no yog qhov muag pom na, qhov muag pom peb thiaj hais, hais li qhov muaj thiab qhov pom xwb. Neeg ces peb yog neeg ces peb lub siab ntsws yeej zoo li ntawd na, peb tsis yog tsiaj. Ces peb lub siab ces nws tsis zoo ib yam li tas li peb txawj hloov os. Mas qhov no lawv muab txhuam tau puas ib qho. Qhov thib ob tuaj mus nws tswm lub qhov hauv no, nej saib seb nws tswm lub qhov no tuaj txog nraum no nws tsis muab tswm rov qab los tswm kom poob. Ces nws cia muab daim hlau phib rab riam ntaus ho rab roj tsoo rau ces nws cia sib lo nrog rau ntawm tus ko no ces qhov no kiag na. Ces nqia hauv ces qhov no yog qhov tsis khov na. Mas qhov no yog tsis zoo ces yog qhov no. Lub no mas tham mab das lawm, ho lub no los tsis zoo thiab, nws muab tswm tuaj ces nws cia muab phib rau ces cia lo rau ntawd ces qhov no ces nws yuav tawg os, yuav tsis khov. Ho nram tus ko kawg nrad los nws twb tsis txua kom zoo zoo, twb tsis txiav kom zoo thiab. Ces ua no ces xeb yuav noj ces yuav pib lwj qhov nrad tuaj, vim yog cov hlau no xeb heev li os. Mas los pem tus ko, txog kiag ntawm tus ko rau nram lub cev riam no nej saib mas nws nyias heev na. Qhov nyias no mas tsis ua li cas li, haj yam zoo siv yim huab zoo na, tiam sis mas yuav tsum txhob nyias kiag ncaj qha pem los. Yuav tsum maj mam nyias zuj zus nyias zuj zus los rau nram no mas thiaj zoo thiaj tsis dam os. Ho yog hais tias ntaus li rab no kiag lawm no ces txij kiag nram tus ko, lub cev riam los ti nkaus tus ko kub twm npuab kiag rau los mus ces yeej nyias xis yeem ti nkaus nrad no ces yam nkaus koj muab thaiv lawm, ces nws yuav dam qhov no ntag na. Mas kuv saib no, rab riam no tus tswv ntaus los nws twb tsis saib zoo thiab, kuv muab txhij tau li no kuv mam pom hais tias lub cev riam nws ntaus tau tsis xis yeem na, nws twb tsis maj mam qoos rauj kom zoo xis xis yeem es nws mam li ua. Nej saib qhov ntawm no nkhaus li no, ces nws muab pem tus hniav hov kom uas nim no xis yeem es yus txhob pom xwb, tab sis hauv lub cev riam nws twb nkhaus li no los. Ces qhov no qhov tsis zoo na. Ib qho yog qhov no peb cov kws hlau los peb tej zaum peb maj maj ces peb twb ho tsis pom thiab. Tiam sis txhua txhua zaus mas peb ua mas peb yuav tsum saib zoo zoo tej qhov zoo li no kom txhob yuam kev thiab. Vim yog peb twb ho yog tus txawj lawm ces peb yuav tsum tau ua kom zoo me ntsis. Lawv coj mus siv los thiaj tsim nyog lawv tau rab riam coj mus siv kom muaj nuj nqis me ntsis na. Mas kuv muab tshiav tau du du zoo li no ces kuv mam li muab coj mus ceem na. Qhov ua tom ntej no ces ua ntej ib rab riam tshiab riam qub los xij, koj muab ua li no mas koj mam muab ceem. Thaum ceem tag ces koj yuav ua tsis tau los tawv tawv lawm na. Tiam sis rab riam no mas kuv yuav sim seb cov hlau no nws ho khov npaum li cas thiab zoo npaum li cas thiab. Ces kuv muab ceem tus hniav thiab ceem qwb tib si na. Mas kev ceem riam no mas peb yuav tau muab hlawv. Txawm hais tias yog riam qub riam tshiab los peb tau muab hlawv. Riam qub no ces yog koj tsis muab nws hlawv liab liab es nyom ib ob teg kom yam li tej leeg uas yus muab txo leeg los no ces nws yuav tsis zoo os. Ces koj yuav tau muab uas li no, hlawv li no na, hlawv kom liab liab li thaum yus ntaus ntawd. Ces koj muab hlawv li no tag ces koj muab tso kom nws twb ho txias li no lawm na. Ces koj mam rov qab hlawv zaum thib ob no ces koj txhob hlawv liab lawm os, zaum no koj hlawv kom li uas ho hlau uas koj yuav ceem xwb na. Mas hlau tham mab das no ces yog koj hlawv ib tom li no kub kub tag nrho lawm koj coj los ceem ces rab riam yuav tsis tu thiab rab riam yuav tawv li qhov koj xav tau lawm. Yog koj xav tau rab riam kom laus zog ces koj hlawv kom liab zog li kuv hlawv no na. Ces kuv hlawv liab zog li no mas kuv ceem ob sab na, kuv ceem qwb ceem hniav tib si, ces kuv yuav muab ci os. Mas tam sim no mas kuv twb uas muab tus qwb no ceem ib teg tas lawm tab sis zaum no yog zaum thib ob lawm na. Ces koj muab ua li no, ceem li no kom tag ces tus qwb los tawv, tus hniav los tawv os. Tiam sis tus qwb mas yuav tawv tsis npaum tus hniav rau qhov tias tus qwb kuv ceem tom qab zog tus hniav lawm. Ces koj rab riam thiaj yuav tsis dam. Koj tsoo pob txha, koj xuas tus qwb tsoo los tus pob txha tawv thiab tsoo raug pob zeb raug ub raug no los tus qwb thiaj tsis puas. Ho koj muab rab riam nyom los rab riam tsis lam dam yooj yim na. Vim yog hais tias txij li qhov no mus rau nram uas no tus qwb no los kuj tawv thiab. Mas qhov ceem no na, thawj zaug kuv ceem ces nej pom qhov daj os, qhov xiav no mas yog rau zaum thib ob lawm na. Pem tus qwb thiab qhov xiav ntawd no ces ib yam ho ntawm tus hniav qhov no ces nws tawv dua, qhov daj zog no ces tawv dua. Ho txij tus plab ntawm lub plab lub duav riam no no ces qhov no phom phom, ces qhov no tuav kom txhob dam na. Yam li yus txhais tes muaj leeg muaj txha muaj tawv tuav no na. Mas zoo li no no ces tus qwb riam no los khov. Ho mas nim no txij li qhov ntawm no ces nws tawv nkig zog. Ces thaum nim no tus qwb no thiab ntawm tus hniav los mus khov ib yam lawm no ces koj rab riam yuav tsis nkhaus tsis dam li na. Mas txij kiag li uas nim no kuv paub los mus mas yog tias leej twg cov riam ceem li no no mas cov riam zoo heev na. Rab riam twg yog koj ceem no mas tsis lam dam yooj yim thiab. Tsis tas li ntawd los koj ua tau li no lawm no ces rab riam tus hniav nkig zog. Zoo no mas tej laus tias ceem laus zog, ces nws yuav kav ntev na, nws kav ntev dua tiam sis yog koj tsis txawj siv ces rab riam khi zeeg zeeg hniav. Mas nyob teb chaws peb nyob vam meej no mas zoo li no lawm no ces peb muab lub qhov cub ci na, lub qhov cub ci hom hlau no mas koj ci li 200 los yog 230 tej ntawd xwb, ces koj ci ib xuab moos xwb ces tus hniav zoo lawm os. Ho nyob li ntuj qub qab no mas tej laus hais tias koj ceem, nyob li ntuj qub qab no mas koj ceem tau kom ib nyuag laus zog no me ntsis ces koj mam muab thim roj. Thim roj no mas ib co mas thim taws no, tiam sis thim taws no mas nws kuj nyob ntawm tus neeg siv, tiam sis thim taws no mas koj cia muab sub me me xwb, tiam sis thim roj no mas 100 percent dua vim yog yus tsis paub no ces koj muab cov roj npua coj los pleev qhov koj yuav thim no kom tag ces pleev raws tus hniav thiab lub hau na. Ces koj maj mam muab sub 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 kom yaj tag, ob sab yaj tag los no ces koj coj mus hov, yog hais tias tsis zeeg hniav lawm, thaum ntse tsis zeeg lawm no ces koj ua nim no yuav li ntawd ces zoo lawm. Ho yog hais tias tseem zeeg thiab no ces koj rov qab pleev ib lwm rau ces koj muab txo hniav, koj muab nws txo tus hniav kom ib nyuag tuab zog me ntsis na, ces koj muab ua nim no coj mus hlawv dua ib lwm ces zoo xwb xwb li na, mas rab riam thiaj li khov heev. Ceem li no mas koj siv rab riam es koj txawm ho hov yaig kiag txij li qhov no lawm los tus hniav tseem tau os, vim yog hais tias kuv ceem mas txij li qhov xiav xiav no pem mas tab tom zoo zoo, ho ntawm qhov tus hniav no mas tawv zog ib nyuag laus zog lawm. Yog hais tias koj tsis txawj siv no ces koj ceem kom uas txhob liab npaum li no na ces yeej zoo lawm, tiam sis koj siv mus ob peb xyoos koj yuav tau ua dua. Ho yog hais tias koj txawj siv no ces koj ua li kuv ua no ces zoo heev na. Ntawm lub hau no mas nws yuav phom zog me ntsis os, tiam sis kuv yuav tsis tau muab coj mus ci hnub no, vim yog rab riam no kuv tsis tau paub tias kuv yuav siv ua dab tsi, kuv yuav muab sim hais tias tawv li cas thiab nws khov npaum li cas, es kom paub hais tias riam no qhov zoo zoo li cas xwb na. Mas txij li lub hau qhov no rau nram no ces nws nkig ib yam nkaus os. Mas txij ntawm no rau pem ces nws, thaum kuv hlawv los mus kuv ceem ces ua nim no qhov pem yeej nyiam dua ces nws yuav nkig me ntsis. Ces kuv muab ua nim no coj mus hov kom tag es mam muab sim peb saib seb zoo li cas na. Tsam no kuv muab txo tus hniav na, txo tus hniav me ntsis hov li no. Qhov no mas kuv tsis yog hov dab tsi, kuv hov dej os. Muab dej rau lub zeb ho mas dej ces mam hov na. Mas kuv muab sim, kuv yeej paub tias nkig lawm tab sis txiav seb zoo li cas. Mas qhov no mas kuv yeej paub tias tus hlau no tawv tawv heev tas zog li, yog rab riam twg taus qhov no mas yog khov tshaj plaws na. Txiav zeb los yeej tau li ne, yog taus qhov no. Tiam sis peb cov riam mas tej zaum yuav muaj 90 percent yuav tsis taus daim hlau daim kab no. Kuv muab sim li no kom kuv paub tias nws zeeg hniav ces zeeg li cas. Ho yog me no ces yog mos lawm. Ces nej pom zeeg li no, ces qhov no yeej paub tias ceem laus lawm. Kuv muab nyom seb puas dam, yog dam no ces nws ho tsis zoo ib zaug thiab os. Yog nkig nkig ces koj nyom li no xwb ces nws nrov nkij no ces dam daws hauv lawm. Ho yog hais tias tsis dam no ces nws yeej zoo lawm thiab. Kuv kuj ntshai dam kawg thiab na, tab sis nws kuj tsis dam thiab, nws yeej zoo thiab. Cia uas kuv mam muab coj los mus nim no sim tsoo seb rab riam no khov npaum li cas na. Riam mas txhua rab yeej khov li os, tiam sis nyob ntawm yus txawj ua xwb. Lub cev riam ces khov heev lawm os. Muab sim tus xyoob no seb zoo li cas na. Xyoob no mas nws yog ib yam xyoob uas tawv tawv lawm no ces koj rab riam nws tsis tau no ces koj txiav ces koj yeej paub tias txiav tawv ces nws yeej muaj ntsis npleem, nws yeej tsis lam mus tus yees, tej ces npleem plaws tej npleem plaws ces yog koj rab riam yeej tsis tau na, tsis tau xyoob li. Tiam sis mas yog koj txiav ntsia ntsees li no lawm no ces koj rab riam yeej tau lawm. Ho thaum koj ua tau mas Meskas mas Meskas ib co Meskas mas lawv ho sim lam hwj na, lawv muab lam hwj los koj suam lam hwj ces koj yeej paub tias suam pes tsawg teg los lam hwj yeej, nws yeej tsis muaj qhov nplua li no ces rab riam tau lawm. Ho peb Hmoob mas ib txwm sim cov tawv xyoob laus laus no mas koj txiav yog hais tias nws tsis muaj qhov npleem li no ces rab riam yeej zoo lawm na. Mas npaj no peb yuav muab rab riam no sim seb dam los tsis dam na. Kuv txiav tus pob txha dais no tso. Tus pob txha dais no mas nws yog ib tug txha tawv tawv tag zog li na. Muab tsoo tawg mas no tus pob txha no thiab daim hlau no tawv yuav luag sib nrawg os. Nws zoo li no ces nws yeej zoo siv lawm na, zoo siv dog dig lawm. Kuv muab nws thim me ntsis ces yog hais tias yuav siv roj no ces kuv pleev roj thoob plaws qhov dawb dawb no rau pem lub hau li ob nti pem ces kuv muab nws ua li no sub kom yaj tag ces zoo siv lawm. Yog tseem tsis tau zoo no ces siv ob lwm nkaus na, ces tau lawm. Tiam sis qhov no ces kuv tsis siv li, kuv yuav muab tsoo seb nws puas khov na. Mas tam sim no ces kuv ua no sim los tso tseg txij li no ces qhov no lawm tod ces kuv yuav muab tsoo na. Kuv yuav xuas ib daim ntoo uas nim no hnyav hnyav coj los tsoo seb nws yuav khov npaum li cas. Yog hais tias kuv tsoo qhov no tag yog tseem khov thiab no ces kuv ua ko rau kuv thiaj yuav ua rau tej poj niam me nyuam lawv sawv daws siv. Yog tsis khov no ces tej zaum kuv yuav muab rab riam pov tseg li no. Qhov no mas kuv yeej siv zog tsawv na. Kuv ua tsoo lub cev riam kiag, siv siv zog tej no na. Zoo li no ces dam lawm na, dam qhov kuv hais lawm tiag tiag li. Qhov no mas muab hais los mas tsis yog tim daim hlau, tsis yog tim ua li cas na, tim tus kws ntaus lawm. Tus kws ntaus nws tsis ceev faj ces nws tsis nco qab hais tias tsam yuav dam no ces nws sim li no lawm. Qhov no ces yog peb cov kws hlau peb uas tsis nco qab lawm los sis yog ib co ces txhob txwm lawm na, lawv tsis pom na, qhov no qhov lawv tsis pom. Saib dam kiag ntawm qhov nws muab tsoo tho lub qhov los mus es muab coj los mus phib ntxiv rau lub cev riam ntawm tus ko na. Ces qhov no qhov nqia ntag, txog qhov no ces nws yuav muab ntaus nqia kiag hauv lawm ces thiaj li tsis zoo na. Yav pem ces nws khov kawg. Thov txim na, nyob teb chaws no xyov cas nyob hoom muaj roj kawg nkaus thiab lawv tsis tshua uas muaj hauj lwm ua los cas lawv pheej ya tas hnub taug taug ntsej. Peb ces twb caij tsheb fais fab lawm xwb tab sis mas lawv kuj tseem ya kawg. Ces qhov dam na, peb rov qab los rau rab riam, qhov dam ces yog qhov no tiag. Zoo li no ces yog yam tsis zoo ntawm peb kev ntaus riam na, leej twg yuav tau rab riam zoo li no los yeej nrog nws tu siab kawg. Ntawm rab riam no ces lub cev riam los tag li no lawm na, ua tsaug ntau rau cov kwv uas tseem tab tom xyaum ntaus riam no, peb mam sib ntsib dua na.